If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. May God bless you. Amen. Nang ni kay maa in omrenga, kathunang mania a omreng bok chuan indu apiang dil ro, intan ti in a omzelang. Isua kan omrenga, athu kay mania a omreng bok chuan, kan du apiang kan dilanga, kan tan ti in a omzelang. Lalpan mal som se ro se. Amen.